Mae'n rhaid bod gan lawer i ardal fwy nag un ffynnon sy'n rhan o'i chwedloniaeth. Ond dim ond un yn y wlad sydd ddigon uchel ei pharch i gyrraedd rhestr 7 rhyfeddod Cymru. Ac roedd honno yng nghanol Treffynnon, sef Ffynnon Gwenffrewi. Ers dros 1300 o flynyddoedd, mae pobl wedi heidio yma at y Ffynnon ac i'r dref fechan hon yn Sir y Fflint, ac mae'r dynfa yn parhau hyd heddiw. Mae'r hanes yma yn hollol anhygoel. Dechreuodd y cyfan mewn ffordd mwyaf erchyll a gweidlyd gydag ymysodiad treisgar iawn ar ferch ifanc o'r ardal yma. Enw'r ferch oedd Gweffrewi. Roedd hi'n byw yma, wel, dyn ni'n mynd reit nôl i 7fed ganrif efo'r rhieni a'i hewythr Beino. Mae straeon y seintiau ac yn y blaen wastad yn ddramatig iawn am pethau erchyll. A beth oedd y stori yma te? Un diwrnod, roedd Gweffrewi gartre ar ben ei hun pan alwodd grŵp o helwyr i ofyn am luniaeth ac yn ei misg y tywysog Caradog o Benarlag. Yeah. Roedd Gweffrewi, mae'n amlwg yn ferch brydferth a syrthiodd mewn cariad a hi ac erfynodd arni i'w briodi, ond oedd hi ddim isio gwrthododd e. Dihangodd Gweffrewi o'r tŷ a dechreuodd rhedeg i lawr yr allt. A phan daliodd Caradog i fyny efo hi yn ei wirtuneb ffyrnig am gael ei wrthod, how did she dare? Estynodd ei gledd allan a thorodd ei phen i ffwrdd. Reit. Rhythrodd Beino allan o'r eglwys. Gweddiodd ar ddiw i ymdrin â Caradog ac yn sydyn dyma dwrw mawr ar ddeiar yn agor o dan draed Caradog a'i lyncu. Good riddance. Ac yna, cododd Beino y pen ac yn dynur iawn yn rhoi yn ôl ar oddwf Gweffrewi ac ar ôl ychydig o funudau. Roedd hi'n fyw yn yr union fan le roedd y pen wedi disgyn. Berlymodd llif mawr o ddŵr clir gwirthiol allan o ddaear. Ffynnon fendigedig. A dyma fe. Mae'n rhaid bod y ffynnon wirthiol yma, te felly wedi denu nifer o ymwelwyr dros y blynydde, mae'n rhaid? O, miloedd a miloedd daeth Edward y Chweched yma, ac yn ôl y sôn, naeth o gymryd dipyn o'r pridd wrth y ffynnon i rwbio ar ei goron wrth weddio ar Gweffrewi roi buddigoliaeth iddo fo dros ei elynion. Ie, mae'n rhyfeddol i feddwl fod yr adeilad a'r ffynnon yma wedi denu cynifer o bobl mor amlwg y brenhinoedd Lloegr ar gyfnodau pwysig iawn yn hanes yr ynysoedd yma hefyd. Wel, ar unig gysegrfa yn ynysoedd Prydain gyda hanes di-dor o Bererindod dros 1300 o flynyddoedd. Ie. Dych chi'n gweld y ffyn cerdded yma, mae pobl wedi gadael. Mae canodd o'i straeon am iachad yn y flwyddyn 1673. Daeth bachgen amddifad o bentre Tremain yn Sir Aberteifi. Roedd o'n gloff iawn, ond sut yn y byd oedd yn mynd i ddod i Treffynnon, doedd dim arian ganddo fo. Yr ateb oedd mewn berfa. Felly cychwynnodd ei berthnasau ef ar y daith, ac wedyn roedd rhaid iddo ddibynnu ar bobl diarth caredig o'r gymunedau ar hyd y ffordd. Ac ar ôl mynd i mewn i'r ffynnon tair gwaith, fel oedd y traddodiad, roedd yn gallu cerdded wedyn. Mae yna rhywbeth ynglyn â'r siwrne ei hun i gyrraedd lle sanctaidd fel hyn, y Pererindod ei hun sydd yn ddiddorol. Roedd yn andros o anodd i bobl, enghraifft Mrs McLafferty, roedd hi'n dioddau o salwch ofnadwy Paget's disease. Felly, daeth Miss McLafferty tair gwaith i Treffynnon mewn bws Crosville ac aeth hi mewn i'r dŵr ac ar ôl y trydydd tro, roedd hi'n hollol iach. Yn credu dylen ni brofi'r dyfroedd yn hunan i weld pa effaith mae'n cael arna i. Dwi'n cytuno yn siŵr, dwi'n cytuno, rhaid i chi. Dwi'n mynd i roed yn trod i fewn? O, just troi, na, dydy hynny ddim yn ddigon. Mae 30,000 o bobl yn dod yma bob blwyddyn, mae'n debyg, yn dal i fynd yn y dŵr yma. Un ychwanegol heddi.
O, mae oer. Oer iawn. Ond dwi wedi wneud e. Da iawn chi.